Маҥан хаар нарын оһуора харахпытын сымнаттын, чэгиэн ыраас салгына чэгиэн турукка сирдээтин диэн туран, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар саҥа күн биэри 9 чааска диэри быһа эфиргэ үлэтин салҕыы ыытар. Олунньу 14 күнэ, тапталлаахтар күннэрэ, таптааҥ, таптатыҥ, тапталлаах буолуҥ күндү көрөөччүлэр. Тапталтан биһиги дьолбутун булабыт, тапталтан биһиги олохпут суолтатын ылабыт. Онон таптал өрүү биһиги олохпутугар баар буоллун. Онтон бу түгэҥҥэ биһиги сюжет көрүөххэ Амма улууһуттан кэллэ. Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо Саха Өрөспүүбүлүкэтин искусствотын үтүөлээх деятелэ, Арассыыйа Саха Өрөспүүбүлүкэтин композитордарын сойууһун чилиэнэ Егор Ильич Неустроев Тулуйхан үбүлүөйдээх 70 сааһын туолла. Композитор бэлиэ күнүн төрөөбүт Амматыгар улахан кэнсиэринэн бэлиэтээтэ. Салгыы кэлэр материалга көрөбүт. Егор Ильич Неустроев Тулуйхан таптыыр кэргэнинээн Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, улуус бочуоттаах олохтооҕо, ырыаҕа уһуйааччы Светлана Александровналыын саха ырыата, музыката сайдарыгар улахан кылааттарын киллэрбит, саха эстрадатыгар элбэх чаҕылхай сулустары умаппыт дьон буолаллар. Кинилэр күн бүгүҥҥэ диэри республикабыт араас муннуктарыттан оҕолору ырыаҕа дьарыктыыллар, кэрэ эйгэлиин ситимнииллэр. Ол курдук Егор Ильич үбүлүөйдээх 70 сааһын көрсө биир дойдулаахтарыгар улахан дьоро киэһэни бэлэхтээтэ. Онтон бу сыл устата эмиэ элбэх бу Егор Ильич юбилейын тэрээһинин чэрчитинэн Аммаҕа биһиги Амма улууһугар оҕо лааҕырын ыытарга бэлэмниибит, ырыа лааҕырын ыытарга бэлэмниибит уонна күһүн Дьокуускай куоракка улахан түһүлгэ тэрийиэхпитин баҕарабыт. Манна бу филармонияны кытта кыттыһыннаран, опера балет театрын кытта тэҥҥэ үллэһэн бу улахан түһүлгэҕэ биһиги бу композиторбыт, киэн туттар киһибит Егор Ильич улахан түһүлгэтин тэрийэргэ былаанныыбыт. Неустроевтар өр сыл Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство коллеһыгар үлэлээн үгүс студияны ырыаҕа уһуйан таһаарбыттара. Итиэннэ Тулуйхан Арассыыйа көрдөрүүлээх устуудьуйалара Саха сирин араас улуустарын хабан эдэр кэскиллээх ыччаты музыка алыптаах алыбар үөрэтэн кэллэ. Культура колледжыгар үлэҕэ киирбиппит 25 сыл үлэлээтибит онно. Ол иһин ол иһин да буолуо, ол иннинэ буоллар Тулуйхан студиябытын бэйэбит тэрийэммит улуустарынан сылдьаммыт күн бүгүҥҥэ диэри улуустарынан тулуйханчыктарбытыгар олус таптыыр оҕолорбутугар сылдьабыт. Өймөкөөн Саскылаах, Саскылаах, Анаабыр, Батагай, Верхоянскай, Алдан, Баллар. Инник сирдэргэ ыраах сирдэргэ барабыт. Онно ити оҕолору лааҕырдаан баран биһи үөрэтэн, кыратык такыйан, иннээн баран туохха ырыаҕа, музыкаҕа таттараммыт ити үөрэххэ хорохтор үксүлэрэ эмиэ музыкант буолаллар, культура үлэһиттэрэ буолаллар, эбэтэр музыка учууталлара буолаллар, онон наһаа киэн туттабыт, көрүстэхпитинэ үөрэбит аҕай. Маннык үлэлиэхпит уонна Аммабытын эмиэ ырыанан иинэн өйүөхпүт, онто биһи ырыанан өйүүр буоллахпыт дии вот да ырыабытынан уонна наар туох ахтыыбытынан, тапталбытынан Аха бэйэбит кэрэ дойдубутун аха оннук постоянно өйүү өйдүү диэхпит диэн. Үбүлүөйдээх кэнсиэргэ урукку сылларга үөрэммит устуудьуйа выпускниктара кэлэн, үөрэппит учууталларыгар махтал тылларын эттилэр, үтүө санаа бастыҥын анаатылар. Ол курдук Тулуйхантан куорсун анньыммыт билигин номнуо эстрада сулустара буолбут Байбал Сэмэнэп, Василий Еремеев, Санита Ай, Эрчим, Люси, Ванс, Алексей Потапов курдук биллиилээх ырыаһыттар эҕэрдэ тылларын эттилэр. Егор Ильич учуутал быһыытынан үрдүк таһымнаах профессионал учуутал. Кинини сүрүннээн били ырыа эйгэтигэр уонна аранжировщик, хампаһыытар да быһыытынан өлбөх үтүө сүбэлэрдээх, үрдүк таһымнаах туосянан этэргэ диэри идэтийбит киһи холобур оҥостор киэн туттар специалист киһитэ биһи аҕабыт, убайбыт кэриэтэ буолар. Элбэх талааннаах ыччат олоҕун суолун тэлэн аспыт, искусство эйгэтигэр сыһыарбыт, музыка лыбар угуйбут талааннаах композиторга төрөөбүт Амматын улууһугар уһаайбаларыгар сертификаты бэлэх ууннулар. Итиэннэ өссө да таһаарыылаах үлэни, кытаанах доруобуйаны баҕара хааллылар. Саҥа күҥҥэ анаан Амматтан Тамара Сметанина, Илья Лыткин. Егор Ильичка өссө төгүл үбүлүөйдээх сылгынан ититик истинник эҕэрдэлиибит, эн үөрэтэн, такайан таһаарбыт дьонун өссө даҕаны эйигин аатырда уонна киэҥ дойдуга бу өрөспүүбүлүкэбитин биллэрэ, көрдөрө сыртыннар. Уонна эн суруйбут ырыаларыҥ үйэттэн үйэҕэ норуот уоһуттан түспэккэ ыллана турдуннар. Кырдьык, Егор Неустроев-Тулуйхан ырыалара хас биирдии киһи иһиттэр эрэ кэрэ кэмнэрин санаан кэлэр уонна кырдьык бу үйэлээх таптал ырыалара буолаллар.